les parias. Sous le vieil Aurangzeb, à Bénarès-la-Sainte, dans l'immonde quartier construit hors de l'enceinte, où pullulent, sans même un dieu qui leur soit cher, les parias impurs qui mangent de la chair. Deux enfants au visage innocent, au cœur chaste, et qui, marqués du type exécré de leur caste, plus que les chiens lépreux partout s'étaient chassés, s'aimaient de tout leur cœur et s'étaient fiancés. Que le dernier coudra de ces foules sans nombre se crut souillé d'avoir mis le pied dans leur ombre, qu'ils fussent les plus vils au-dessous des plus vils, puisqu'ils pouvaient s'aimer, à peine y songeait-il. Pauvres et nus, cherchant à grand-peine leur vie, ils ne connaissaient pas la colère et l'envie. Et le guerrier Marat, au drapeau triomphant, ni le riche Nabab qui, sur son éléphant, fume à l'ombre d'un dais, les jambes accroupies, et rêve au monceau d'or de ses lacs de roupies. Ni le brahman altier, qui a fait riche et puissant une idole aux 20 bras peintes en couleur de sang, et qui, dans le secret des pagodes fermées, voit se tordre à ses pieds les danseuses pâmées. Ni même l'orgueilleux descendant de Timour ne leur semblait heureux, n'ayant pas leur amour. Sangor, superbe hindou d'une force indomptée, était rameur à bord d'une barque pontée, car, comme un musulman en était le patron, des parias pouvaient y tirer l'aviron. Et, descendant le Gange, elle faisait escale, pour prendre ou déposer dans les ports du Bengale ses cargaisons d'ivoire et de bois précieux. Lorsque son cher Sangor était loin de ses yeux, l'amoureuse Djola, triste comme une veuve, descendait tous les jours sur la rive du fleuve. Pensive, elle jetait sur l'onde en soupirant des branches de lotus qu'emportait le courant, et vers le voyageur loin de sa fiancée, elle laissait aller ses fleurs et sa pensée, comme un gage naïf de sa fidélité. La barque que montait Sangor, ayant jeté l'ancre devant Palna, sur la droite du Gange, où le patron du bord opérait un échange, les marins parias, sans être remarqués, se promenaient un jour, en oisif, sur les quais. Noirs et nus, les reins ceintus l'engoutis de toile, ils voyaient les légers bateaux mettre à la voile. Et dans l'immense azur, sur les villes aux centaures, tournoyait lourdement un vol noir de vautours. Quand soudain, effrayant la foule qui disperse, un chien plein de fureur, un livrier de Perse, se jette sur Sangor et veut mordre l'hindou. Celui-ci, qui tenait à la main un bambou, lève instinctivement l'arme qui le protège, sans entendre venir un somptueux cortège dans un bourdonnement de gongs et de tambours. C'était Suro Saïd, Raja de Dinapur, qui, de son palanquin, voyait, pâle de rage, un paria maudit lui faire cet outrage, de lever le bâton sur son chien favori. Le despote, imbécile et méchant, jette un cri, montre à ses 6 pays l'imprudent qui l'offense, et, sans avoir pu dire un mot pour sa défense, le malheureux est pris, entraîné, garrotté. Puis l'odieux Raja, dont la férocité s'exerçait tous les jours en cruauté pareille, fit couper à Sangor le nez et les oreilles. Le paria guérit, mais, effroyable à voir, il fut pris d'un navrant et profond désespoir. Il jura de ne plus montrer à son ami sa face, horrible objet de honte et d'infamie. À Bénarès, en lui la barque retourna. Et depuis lors, au seuil d'un temple de Krishna, où des fakirs, pareils aux singes dans les djungles, dansaient en déchirant leur chair avec leurs ongles, un être affreux, n'ayant presque plus rien d'humain, faisait peur aux passants en leur tendant la main. Djola, quand elle apprit la terrible nouvelle, eut le cœur déchiré d'une douleur mortelle. D'abord, sans plus tarder, elle voulut partir et porter son amour au pauvre et cher martyr. Mais bientôt devinant, s'exagérant peut-être, quel spectacle effrayant lui devait apparaître, elle se demande tout bas avec terreur si sa pitié pourrait surmonter son horreur.
Enfin, elle était femme et manquait de courage. Quand le ciel s'obscurcit brusquement sous l'orage, quand on était alors au temps de la mousson, et le premier éclair lui donna le frisson. L'esprit illuminé par un présage étrange, la jeune fille alors courut au bord du Gange et tomba en genoux dans ses lieux découverts. Calme, elle regarda fixement les éclairs. Là, de sa lâcheté refusant de s'absoudre, dans un élan du cœur, elle adjura la foudre, de châtier ses yeux qui, pendant un moment, avaient pu redouter l'aspect de son amant. Et, pour que de bravoure elle fût mieux pourvue, elle pria l'éclair de lui ravir la vue. Le feu du ciel lui fut clément. Il l'aveugla. Alors, se relevant à la hâte, Djola, malgré ses yeux voilés d'une nuit éternelle, sentit se réveiller son énergie en elle. Vers le pied de voir qui là-bas l'appelait, elle partit, au bruit du fleuve qui coulait. L'aveugle entreprenait cette grande aventure au milieu d'une hostile et farouche nature. Souvent elle tomba, lasse, sur les genoux, et souvent se perdit, mais les nombreux hindous, qui se purifiaient près de fontes sacrées, remettaient en chemin la plaintive égarée. Quand son pied rencontrait quelque arbuste rampant, elle croyait fouler le dos mou d'un serpent. La nuit, elle entendait rouler jusqu'au rivage les durs barrissements des éléphants sauvages et le rauque sanglot du grand tigre affamé. Mais parmi les périls vers son cher bien-aimé, elle marchait toujours, presque nue et sans armes, cet enfant qui n'avait plus Dieu que pour les larmes. Elle parvint, mourante et brisée, à Patna. Un pèlerin venu pour adorer Krishna et qui la rencontra s'accrochant aux murailles, sentit pour ce malheur s'émouvoir ses entrailles et l'amena devant la pagode où Sangor traînait sa triste vie et mendiait encore. À l'aspect de Djola, l'homme au visage horrible se voila de ses mains avec un cri terrible. Mais elle, retrouvant la vie et la vigueur, se jeta tendrement dans ses bras, sur son cœur. « Mon bien-aimé, dit-elle en parlant la première, rassure-toi, le ciel m'a ravi la lumière. Tu seras toujours beau pour moi qui ne vois pas. Je t'entendrai parler, tu guideras mes pas, et nul bonheur, ami, n'est comparable au nôtre, car nous ne pouvons plus nous passer l'un de l'autre. » Sangor, ivre d'amour, étreignit sa Djola. Ils pleurèrent ensemble, et depuis ce jour-là, ceux qui venaient prier l'idole sur son trône regardaient au passage, en jetant une aumône, le groupe lamentable et pourtant consolé de cette pauvre aveugle et de ce mutilé.